Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita ketemu lagi sama Babe Iman. Jangan lupa ya, brak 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 brak, subrek subrek. Kalau nggak subrek, cocol. Begini, buat bapak-bapak, ibu-ibu, cang-cang, cing-cing, semuanya nih. Kalau kita wawancara sama tokoh-tokoh politik, sama tokoh-tokoh agama, ya kayaknya udah umum ya. Rocky Gerung yang ngetop udah ada wawancara. Babe Ridwan Saidi udah ada. Tokoh-tokoh politik udah, wah, lagi rame lah. Babe nggak kebagian mau wawancarain mereka-mereka, apalagi artis-artis. Nggak nyampe. Babe mendingan ngobrol sama anak kecil nih, ponakan Babe. Namanya Zaid. Diskusi jarang-jarang yang tua yang uzur kayak Babe begini bincang-bincang sama anak kecil nih, polos, spontan, nggak direkayasa. Babe nanya yang datar-datar aja nih, ngerti nggak masalah politik, nggak apa-apa, yang dikenal yang dia tahu. Nih, ya mau dengerin, mau lihat nih si Jet nih. Assalamualaikum, Jet. Waalaikumsalam. Wah, mukanya ceremotan, habis mandi dia. Jet, Jet udah sekolah belum? Belum. Oh, belum. Umurnya berapa? 3. Oh, baru 3 tahun. Ah, kalau ini siapa nih? Encang. Saya manggil Babe Encang deh. Kalau Encang umurnya berapa? Ya tahu. Nggak tahu ya, benar-benar. Encang ya lupa umurnya berapa. Nah, Encang mau nanya boleh kan, kita ngobrol-ngobrol aja. Iya. Iya. Jet, kan kita tinggal di DKI nih, Jet ya. Lalu masalah-masalah terus-terus begini. Ah, kita sama kepala daerah nih, namanya Bapak Anies Baswedan. Jet kenal nggak? Anies Baswedan, Gubernur DKI. Nggak kenal. Nggak kenal. Ya. Anies Baswedan. Yang itu presiden. Kalau presiden, dia, oh, kalau Anies Baswedan jadi presiden, duduk sini dong. Kalau Anies Baswedan jadi presiden, kenal, tahu gitu. Oh, enggak, kalau Anies Baswedan itu gubernur, bukan presiden. Nah, kalau Pak Jokowi presiden kita, kenal nggak? Iya. Pak Jokowi kagak kenal juga. Oh, juga nggak kenal presiden semua. Nggak kenal semua. Kena semua. Kenal semua. Nah, kalau Pak Jokowi itu presiden kita, ya. Kalau Pak Anies Baswedan itu gubernur kita. Ah, ini kan lagi banyak yang lagi diomongin nih di TV, di mana-mana, di internet. Kalau ini Menteri Agama nih, Menteri kita. Kalau sama Menteri Agama kenal nggak? Kenal. Kenal. Namanya siapa? Nggak tahu. Ya. Oh, Pak Roji. Kenapa kenal sama Menteri Agama? Nggak tahu. Emangnya Pak Giana itu emang anak itu jarang mandi? Enggak. Bapak penyemprot. Menteri Agama jarang mandi. Kalau ngomong ember aja. Jangan marah Pak Menteri. Ini anak ini kan polos. Dia mah ngeceprek aja. Kalau nggak jarang mandi Menteri Agama, ya berarti tayamum. Oh gitu. Kalau tayamum tuh menepok-nepok begitu-begitu. Tayam mandi, nggak mungkin Menteri nggak mandi. Ya nggak, setelannya gue emang keren. Ya, yang nggak mandi itu yang orang yang nggak baik. Ya. Nggak boleh, kita harus mandi. Karena tadi aku udah mandi. Iya, mungkin ceremotan mukanya dia. Kebersihan sebagian daripada iman. Iya. Sekarang mau nanya nih, corona tahu nggak corona? Tahu. Nah, apa itu corona? Orang nggak boleh keluar dari rumah. Wah, ini anak, ini anak pinter banget. Nah, orang nggak boleh keluar dari rumah karena takut corona. Kalau keluar dari rumah harus pakai apa? Masker lah. Oh, pakai masker. Kalau nggak pakai masker nanti orang mati. Astagfirullahaladzim. Masker tuh yang begini ya, yang pakai begitu ya? Bukan, Yang Ini. gimana? Yang Ah, ditutup apa? Dari kuping, dari hidung, dari mulut udah. Oh, ditutup begitu. Di kuping gini. Kita kan di rumah nggak pakai masker dong, ya. Babe mainnya di rumah nih, di teras. Jadi nggak pakai masker, jangan pada protes. Itu anak kecil ngomong, nggak sama cucu gue. Iya. Sekarang Babe mau nanya, Incang mau nanya lagi nih, Incang nih. Virus corona, kita jadi nggak boleh keluar rumah ya. Iya. Kalau keluar rumah ntar kita takut kena virus, jadi bakteri apa Ya, gitu, ngeri kalau ya semuanya mau ya. keluar dari rumah pakai masker. Oh, kalau keluar dari rumah pakai masker, malu dia kalau nggak pakai masker. Kalau nggak ada masker pakai ember. Masa pakai ember? Ya, jangan pakai. Kalau nggak pakai masker, iya. Jadi kita harus cuci tangan nggak? Harus cuci tangan, Biar ya. kuman, biar virusnya hilang dari di tangan kita. Tuh, biar virusnya hilang di tangan, jadi bersih selalu ya. Kita keluar pakai masker, pulang cuci tangan. Kalau bisa jangan keluar-keluar rumah, gitu ya. Iya. Ngomong-ngomong, bapaknya orang mana? Sih mau ngomong. Iya, ngomong deh. Dari mana Spiderman ada jaringnya nggak? Gua ngomongin corona, dia ngomongin Spiderman. Bentar ya, Encang mau ngejawab nih. Tadi kan Jet, Encang nanya mulu ya. Sekarang Encang nanya sama Jet nih. Sekarang Jet nanya sama Encang nih. Kenapa Spiderman ada jaringan nggak ya? Ya ada, Spiderman itu kalau dia pakai nggak pakai jaring, dia nyangkutnya di pohon kelapa, nggak turun-turun. Nggak turun-turun. Nggak turun-turun, jaringnya nggak punya, dia begini-begini nggak keluar-keluar jaring dan nyangkringnya di atas kering. Iya, kering. Iya, lama-lama udah kayak udang rebon. Listrik kayak jaring Spiderman tuh yang itu. Iya. Udah, kembali lagi kita ke fokus ke pokok masalah yang kita lagi bahas dong. Jet mau nanya Encang, nanya apa lagi? Encang, Ya. Encang nggak boleh keluar dari rumah karena lagi virus. Kalau mau keluar dari rumah pakai masker. Iya, benar. Iya, benar. Encang akan turutin perintah Haji Dulo. Makasih, Haji Dulo, nasihatnya. Ya. Iya. Dah, ya, Haji Dulo. Nah, terus apa lagi yang Ziad mau nasihatin ke Encang selain keluar pakai masker, cuci tangan, apa lagi kira-kira? Encang cuci tangan di masjid biar kumannya tidak ada nempel di tangan kita. Iya, mau cuci tangan ke masjid dulu jauh amat. Kalau kita masuk masjid, posisi kita udah wudhu. Encang, Eh. aku mau cuci tangan dulu ya. Terus? Nanti kesini lagi. Oh ya udah deh. Hati-hati ya. Ya. Ke masker dong. Encang pakai masker. Iya. Iya. Kayaknya sampai di situ dulu ya. Dia udah minggat. Ya, nanti kita sambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntar Ya, aja. ntar aja. Dia nongol lagi bocil. Baru Encang gue tutup nih. Oh, tuh. Nah, ntar sambung lagi. Ini kan hari Jumat, habis sholat Jumat kita ngobrol-ngobrol lagi ya. Sholat Jumat di mana? Di Abila. Oh, Masjid Al-Bila. Ntar bareng Encang ya. Encang mau tutup ya. Coba bagaimana? Assalamualaikum. Kita tutup. Kita mau tutup. Ya ngomong dong, ngomong ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hari ini Z sama Ucang sama Z sama Kakak Rehan motongin Z sama Ucang nih. Nih, Z mau cerita nih. Ya, lo cerita deh. Mau dengerin? Nih, kalau mau ke rumah, kalau mau keluar dari rumah pakai masker. Habis pakai masker, cuci tangan dulu di masjid di luar. Nih kan ada tulisannya cuci tangan. Dia emang bisa baca? Bisa. Oh, ada cuci tangan. Kalau kita mau cuci tangannya, iya benar. Ya udah, kita coba kita gimana? Hai guys, kita Hai, guys. mau pamitan dulu, kita mau pamitan, mau udahan, mau sholat Jumat nih. Kita pamit dulu ya guys. Udah mau sholat Jumat nih. Udah mau maghrib. Gimana lo? Belum. Sholat Jumat udah mau maghrib. Aduh, dia begini kalau polos begini, nggak ada rekayasa. Gue mah apa adanya, gue suruh duduk sini, Encang. Kita ngobrol dua-duaan nih, ngomongin politik, ngomongin yang puyeng, Nah, udah rame di medsos, di mana ngomongin ini lah, menteri ini lah, menteri ngomong ini lah, ini lah menghina ini menghina ini, menyerang ini lah, ini anak PKI, ini keturunannya PKI, lah ribet, ribet. Yang Dia kita juga ribet. Tuh, dia aja ribet, kepala gue yang konge. Jangan lupa bahagia. Itu kameranya di belakang ada berapa? Itu di belakang ada satu. Udah, jangan lupa bahagia gitu dong. Jangan lupa bahagia. Es mambo, es cocok. Ya udah, es mambo ya cocok, muka lu dicocol. Lu Z bingung kalau mau ngomong bahasa Inggris yang merah kepencet. Ya. Oke, bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Iya.